Indirimbo ni ya Lucky Dube, bagenzi. Lucky Dube, Kiriyowe Langdlay. Bagenzi, harya ushima ivyo ufise, bishime kuko hana babibuze. Rero indirimbo ngaha gusobanura muca mumenya ico mwese mwovugako. Ndavuga ngo turafata ibintu vyinshi nk'ibisanzwe. Umunsi umwe bizogenda vyose. Ico gihe uzomenya akamaro kavyo. Ntiwigera ukumbura amazi iriba ryawe ridakamye. Shima utazire ibihe vyose. Ibyago vyama ku muryango. Indirimbo arakeduga, bagenzi. Ushima utazire kimwe ivyo ufise. Avuga ngo ntushobora kumenya ico ufise utagitakaje. Bagenzi, mushime ivyo mufise mutazicuza mu nyuma. Bagenzi, ntushobora kumenya ico ufise utagitakaje. Usanga umuco umwano ngo ndakenye kandi ufise ibintu. Bagenzi, ntiwigera ubura amazi iyo bagiye ridakamye. Lucky Dube, indirimbo, bagenzi, kwigisha kuba umuti ufise ntiwigera ukumbura canke ubura amazi bagiye ridakamye. Umusobanuzi nta wundi ni Translator, niwe mu musobanuzi mushasha ariko arakora ibishoboka vyose kugira indirimbo zose zifobetse azisobanure mwese mu butumwa burimwo, kuko abenshi mwumva ubutumwa mwese mwumva ngo n'amarege ngo n'amasirowa ariko mutazi ibirimo. Rero Translator arabana yavuga ngo ni intwari ariko ubu yapfuye. Ni igiki muvugabutumwa amuvugako? Igihe yari muzima ntiyigeze amenya izina ryiwe. Igihe yari akiri muzima ntiyigeze abona uru rukundo. Ntiwigera ubura amazi riba ridakamye. Ntumenye icyo ufise utagitakaje. Ntumenye icyo ufise utagitakaje. Ntiwigera ukumbura amazi iriba ryawe ridakama. Umusobanuro nta wundi Translator, abagenzi, amashoboka akora ibishoboka vyose kugira mwese mwumve ubutumwa bw'izi ndirimbo. Indirimbo, abagenzi, mutari mwumva zavugwa, ariko Translator ngaha yaje azisobanure mwese mwumve uko zivuga. Abantu yavuga ngo ntumenya ico ufise utagitakaje. Indirimbo, bagenzi, twigisha kunywa ivyo dufise utazoba ngo je ngo ndakenye ngo mbuze ibi n'ibi. Shima ivyo ufise, ntiwigera ukumbura amazi iriba ryawe ridakamye. Ntiwigera ukumbura amazi iriba ryawe ridakamye. Indirimbo usobanuza neza Translator ngo vyamye umusobanuzi mushasha ariko arimeza gusobanura, ariko mushigikire neza wagire kure. Mwuko mugushigikira rero fyonda s'abonner na j'aime na commentaire na share akabikeneye kugira bose babone ubwo butumwa Isi Translator yasobanuye. Kandi akumbwire jya uvuga se wivuga ukumva wonarira utazi n'ivyo ari vyo. Ntumenye ico ufise gitakaje. Bagenzi, ntiwigera umenya agaciro k'ico ufise utagitakaje. Ariko hano ntiwigera ukumbura amazi iriba ryawe ridakamye. Umusobanuzi wese Translator nta kundi gena ko wese utibe mugire s'abonner.